şerbetli tatlıların şahı olarak adlandırılan meşhur Hatay künefesi nasıl yapılır? Künefenin keşfedildiği yer tam olarak bilinmese de bugünkü Filistin civarı olarak tahmin edilir. Künefenin atası kadayıftır. Hatta Lübnan'da hala peynirli kadayıf adıyla sevenleriyle buluşmaktadır. Künefeyi normal kadayıflıktan ayıran en önemli özellikler daha ince ve kıtırık oluşu, aynı zamanda içerisinde özel künefe peyniri olmasıdır. Bu hafta künefe deyince aklımıza gelen en ünlü ustalardan meşhur Hatay künefecisi Hasan Masat'a konuk olduk. Hayatı tatlandırmak için sloganıyla hizmet veren Hasan Masat, yıllık 300.000 porsiyon künefe kapasiteli üretim tesisinde künefenin yanı sıra dilber dudağı, cevizli baklava, tel dolma kadayıf, çikolatalı baklava, fıstıklı künefe, kabak tatlısı, şam tatlısı, lokma tatlısı, halka tatlısı, katmer ve su böreği gibi ürünler üretiliyor. Bu lezzetlerden markasının temelini de oluşturan künefenin üretim aşamalarına hep beraber bir bakalım. İlk olarak normalden daha sıvı olarak hazırlanmış hamur, kadayıf makinesine aktarılır. Bu makine hamuru ince şeritler halinde ısıtıcı saca yayarak kızartır. Makine üzerine gelen hamur şeritleri sadece bir tur atarak kızaracağından, tel kadayıfların istenilen oranda kızarması için ayarının çok iyi yapılması gerekir. Bu esnada eş zamanlı olarak hasır kadayıf gibi diğer şerbetli tatlıların tepsilere dizilmesi işlemi de yürütülür. O tatlıların nasıl yapıldığını da ilerleyen bölümlerde detaylı olarak anlatacağız. Ama şimdi bu lezzete devam edelim. Kadayıf makinesinde biriken uzun ve tek parça tel kadayıflar kadayıf kesme makinesine aktarılır ve kadayıfın künefe porsiyonları için uygun olacağı boyutlara getirilir. Kesilmiş tel kadayıflar şerbetle karıştırılarak künefenin alt ve üst kısmına gelen kadayıflar oluşturulur. Üretimde yapılan her işlemde hassas ölçümler yapılır. Bunun sebebi kadayıf, şerbet ve peynir oranının her ustada özel ve gizli bir reçetesi olmasıdır. Künefenin hazırlanacağı künefe tepsileri öncelikle tereyağıyla yağlanır. Daha sonra şerbetle karıştırılan tel kadayıflar tepsilere serpiştirilir. Burada bir ekip tepsilere serpiştirme işlemi yaparken diğer ekipse künefe peynirini tepsilere yerleştirir. Bu peynir oranı her porsiyon için özel olup hassas tartılarda ölçülerek konulur. Her usta künefe peynirini kendine özel olarak reçetelendirir. Ama genel olarak yapımına bakarsak, keçi ya da inek sütü süzülerek 35-40 santigrat dereceye kadar ısıtılır ve içerisine maya eklenir. Yaklaşık 2 saat bekletilerek pıhtılaşması sağlanır. Daha sonra parçalar süzme bezinin içerisine alınır ve üzerine ağırlık koyularak suyunun süzülmesi sağlanır. İki kadayıf parçası arasında bütünlük sağlayan ve oldukça esnek bir yapıya sahip olan künefe peynirinin kıvamında olması, künefenin yerken sünmesi için çok önemli bir faktördür. Peynir eklenen tepsilerin üstü yine tel kadayıfla kaplanır ve pişirileceği zamana kadar taze kalması için şoklanarak derin dondurucu depolarına alınır. Künefenin nasıl yapıldığını görmüşken, künefenin nasıl pişirildiğini de görmeden olmaz. Ama öncesinde videomuzu beğendiyseniz sol altta bulunan beğen butonuna basın ve bize destek olmak için kanalımıza abone olun. Künefe hem iyi pişmesi hem de yanmaması için kendine has sürekli dönen bir ocakta pişirilir. Bu ocak doğalgazlı ya da elektrikli olabilir. Künefenin eşit bir şekilde kızarması için çok kısık bir ateşte sürekli dönerek pişirilmesi gerekir. Hazırlanan künefe tepsisi künefe ocağına koyulur. Kısık ateşte içinin iyice pişmesi sağlanarak bir tarafı iyice kızartılır. Daha sonra üstüne ikinci bir tepsi koyulur ve tek hamlede künefenin şekli bozulmadan başka bir tepsiye aktarılır. Yeni tepsi yine künefe ocağına alınarak alt tarafının pişirilmesi sağlanır. Burada hazır sözü gelmişken, Hasan Masat'ın dünyanın en büyük künefesi olarak adlandırılan dev künefesine değinmeden geçmeyelim. Meşhur Hatay künefecisi Hasan Masat'ın açılışlara ve fuarlara özel olarak hazırladığı ve halka dağıttığı bu dev künefenin kendine özel bir ocağı bulunuyor. Ama akıllarda hep bu dev künefenin nasıl döndürüldüğü var. Bu soruyu Hasan Masat'ın kendisine soran muhabirlerin aldığı cevaplar da oldukça ilginç. Bu devasa
künefeyi nasıl çevirdiniz? O meslek sırrı. En büyük künefe bu. Türkiye'de yok. Dünyada dahi yok. Ve bu künefeyi yapacak bir delikanlı göremiyorum. Meydan okuyorum. Yapan çıksın. Artık künefenin iki tarafı da pişmiş oldu. Son olarak künefenin üzerine şerbet sıcak şekilde ilave edilir. Biraz bekletilen künefe kesilerek servis edilir. Afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz sağ altta bulunan beğen butonuna basarak ekibimize moral verebilir, her hafta yayınladığımız birbirinden ilginç nasıl yapılır videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza üye olabilir ve sizi bilgilendirmemiz için zili aktif hale getirebilirsiniz. Bir sonraki nasıl yapılır videosunda görüşmek üzere.